ni common sense kori ni sago pura musuk chutia bejati jotono sari kaham jani YouTube family rong no ingkai tini ang kok sanai norok bai thainoi ingkai tini kha ang miya hor thanai o khobor nungmani kaisa Bubagra no borok khoroksa khung nangya sang nangya lathi rimani tai mukhang rogo khugi sarmani tai Bubagra no futla slambai sogmani horbai sabung khangai mo BJP hapang je tai BJP party rok omorok Bubagra no khung nangya sang nangya ke asu khlaimani bagai ang o biduno nugui blai khe dukhna kha bukhawo pura muktui ma khlai kha ingkai mono sanam busungo ang je sini tiprasa tutise Bubagra no askai sang nangya khung nangya khayo nini party ale kotor asu nini jarisi kotorungdi tanbai hingke nini party koidin tongnai nini party koidin tong sagdi do tongane 5 বছর এবা 10 বছর Bubagra le ningbai sara বছর si tong pura asi tongnai ningbai nung wanson nangmani kisa je Bubagra no lathi rinai nung sungsani gyan krai musuk busa nung kha kuno nung nini wangsumang kha nung arang busuk mano ani jiban busuk hamno nukhai odi jiban su nung nini sak hambai nung bohao tongnai bor tongnai hino nini do nung nini rang tongan do 2 বছর 10 বছর tongan ingkai nung 10 বছর 20 বছর tongan nini rang tonghale busukba nini rang paigalak deba Bubagra le ningbai sara jibon si tongnai tibra sara ningbai si tongnai warsa bai nung koidin nung warsa do tabu sabus man thangka sorgar phana man thangka do tabu wansa sorgar manai sini percentage komi haibro sembor tongnai bohao tongnai nung khobor bohao tongnai hino benjut nung haigen kriba o hasaka nung tong nanglia nung thipan sukha nung kitpan wan suna krije nini sago nung opinion krije nini sago nini common sense kri nini sago pura musuk chutia bejati Bubagra no lathi rinai nung kisa wan sukdi eba nung kisa Bubagra no nung maisa furpano eba khir tini pano nung kisa ma wan sungnai nung Bubagra no lathi rikha mane nung nini ama nini baba no se nung lathi rima kalayo tamhini singni Bubagra ka sini history sini agini simi bo sitini simi Bubagra jengmor manna nango chini tab suppose America o kaisa royal family tongo tibra o kaisa royal family tongo omon ka chini royal family tibra ni ka chini Bubagra omon jeng wasma nango Bubagra no jeng manna nango Bubagra ka chini langmani Bubagra thiasani Bubagra chini Bubagra ka chini kaisa tibra on jotono royal family kaisa chini kotor Bubagra ni ma wansugul joto walono Bubagra khorasa tongo America o je sara walono tongo Bubagra ingkai mono anono sanam busungo nung baike nini rang bai nung koidin tongmani no rang diwoi Bubagra no lathi mani ni rang haino kosogoi tuyo thangana no nang last one nang busungo ang chirai borok tapuno nang sanam busungo ang Bubagra no ni biduno nugoi mokol mukti klai sukka pura musuk ang no okra phana musuma hinga ang blahinon chawagya ang kubi tamo kaham tamo omno sai thanai jatsun khai ngai mono sanam busungo last and final kok no sanam busungo nang Bubagra no hamza ka hangke tapsu jorani jora tongho Bubagra no nakar sani Bubagra no nakar sanai nang Bubagra no logiwo haimano ngai nung sanam busungo nung next time mo arita khaji nung Bubagra no bui butharai nung bo hawo yong na hino bo hayong nai Bubagra ni ha amno tin baga sunang bisikok salia gani kok samarok saya tong ke non nakar jadi ani YouTube family no tai ani ama ante ani baba tani
saksalai tai ani mama mami yong tai ani je ani thago nana somno blaiken nakar sano je ani kok samak saya tongno nakar jadi tai no kaham hamya comment khaidi ani kok sama saya hangno nakar jadi kai jotono no la hambai tai jotono no hor kaham next video ho palefine hambai